pertama tanyoe di saat tameusapat di sinoe, bèk tuwoe teuh tabersyukur keu Allah. Peue tabersyukur? Sabab geutanyoe tameusapat di sinoe diawali oleh dasar cinta keu ileumèe. Karena cinta teuh keu agama. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fiddin." Soe nyang neukeundak lé Allah sidroe-droe hamba untuk keubaikan, nyan neubri faham bak agama. Untuk muphom agama, nyan keuh geutanyoe tatem mita ileumèe, tatem deungoe ileumèe. Soe teukeudi geutanyoe jeuet keu ureueng mita ileumèe? Soe teukeudi keu geutanyoe jeuet keu ureueng nyang tem deungoe ileumèe? Allah. Sebagai alamat Allah neuteukeudi keubaikan keu hamba nyang cinta keu ileumèe. Karena awal dari hidayah adalah ileumèe. Nyang leubeh awai nibak nyan galak keu ileumèe. Phôn galak, keudua tatem deungoe, keulhèe tatem mita. Soe teukeudi galak keu ileumèe nyan? Allah. Maka geutanyoe han jeuet tapandang hina keu ureueng nyang trok ngon uroe nyoe hana galak keu ileumèe. Hana galak jak beuet, hana galak majlis taklim. Nyan watèe takalon ureueng beu-o mita ileumèe, kiban sikap tanyoe? Bèk sok, bèk sombong. Uji, cen dai teupeue, hana jiteupeue sapeue, beu-o jak beuet. Hai, nyang ubé buet, hana taufik dan hidayah keu gobnyan. Kiban cit tacok sikap, tanyoe bersyukur Allah neubri taufik dan hidayah keu geutanyoe. Nyan nikmat Allah bri geutanyoe. Nyoe uroe nyoe droeneuh nyan sapat di sinoe. Pakon keu jeuet sapat di sinoe, mantong galak neuk ileumèe kan? Mantong teuingat ngon akhirat kan? Teuingat keu Allah kan? Soe peugöt? Allah. Nyoe nikmat nyan. Nikmat nyang terbesar. "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Ha, neuangkat lé Allah ureueng nyang neubri ileumèe, meutamah sikrek ileumèe, meutamah deurajat tanyoe di akhirat. Maka tatamah sabe-sabe, maka meutamah tinggi deurajat. Ureueng meuiman, ureueng mita ileumèe. Na iman pih ngon ileumèe. Maka apabila na nikmat nyan, kon untuk sombong. Kiban cit? Bersyukur. Seutaeu tanyoe, tajak-jak takalon tanyoe sehat. Takalon ureueng laén hana normal, han jeuet geujak lagèe geutanyoe. Geutanyoe normal teuh. Nyan kiban sikap nyang beutôi, tanyoe ureueng meuiman? Bersyukur, kon sombong di ateueh ureueng jih. Nyan, nyang ka-ka biasa tanyoe takalon ureueng leubeh reundah bak tanyoe peue? Sok. Ha. Ureueng tari, kalau ureueng hana tari, sok. Sang-sang tari nyan geupèk-pèk keudroe. Ya kan? Ha. Boh tanyoe trok bak warna teuh, nyoe tacèt keudroe teuh. Ya kan? Soe bi? Allah. Jadi, setiap nikmat geuyue bersyukur. Oh, geutanyoe hana neubri nikmat, geuyue bersabar. Ridha dengan qada qadar Allah. Le nikmat laén nyang neubri. Maka tanyoe watèe na ileumèe, roh lam jamaah, ha, roh tajak beuet, bersyukur kepada Allah. "Wala in syakartum la azidannakum." Jika kamu bersyukur, neutamah lom. Jadi, nikmat itu disyukuri, bukan untuk disombongkan. Muphom kan? Ha, bèk sok tanyoe, tanyoe takalon ureueng. Tanyoe droe teuh sehat, kalon ureuëng sakét, bersyukur di ateueh sehat, sayang terhadap ureuëng sakét. Nyan ka beutôi. Nyoe peue-peue nyang na tanyoe sombong. Trok bak na iéleumé pih sombong lom. Ya kan? Lôn na kuak beuet jih na jak beuet, sombong. Ha, nyan berubah, nikmat nyan berubah jadi modal dosa. Maka tanyoe uroe nyoe tabersyukur. Pakon? Kôb treb ka wafeuet Nabi. Tapi mantong galak teuh keu agama. Nyang mé agama Nabi. Nyang bi iéleumé Nabi. Iéleumé nyang neuwarisi lé Nabi trok ngon uroe nyoe mantong neubi lé Allah tanyoe roh keunan. Ha, maka alhamdulillah. Ha, galak geutanyoe keu iéleumé, uroe nyoe ka tamita iéleumé. Tapi uroe nyoe, nyoe lôn eu hi tanyoe nyoe ka, tugaih jameun ka neukeubah. Aléh pakon nyan hom pasti na alasan. Peue tugaih jameun? Meuagen. Nyoe ureuëng hana jak beuet laén, hana neupeugah lé, hana neupakat lé, malah droe-droe karab beuon dan neukalon ureuëng jih. Ya kan? Ha. Pakat. Kon urosan jak. Hana urosan jak, itu nyoe urosan pakat. Meunyoe jak mandum-mandum ka mangat that. Ka mangat that neumé agama lé Nabi. Nabi di Meukah 13 thon ilawan sabe-sabe. Ilawan padum blaih thon ilawan. Picrok, seutôt, saboh nyan. Hana that ilawan ka? Meunyoe ilawan tanyoe, tajeuet lawan jih. Hana payah tajak musoh tadi. Ya kan? Nabi neumé agama 13 thon dalam perlawanan. Target sampai korban nyawa. Alah Nabi na dua droe manusia nyang alang watée korban Nabi. Pertama peurumoh, nyang keudua soe? Abu Thalib. Rupa jih, kamoe agam nyoe droeneuh jeuet keu peulindong. Tapi meunyoe salah-salah rila gara-gara droeneuh kamoe. Nyo kan? Bèk neupiké hana rila. Salah droeneuh teupat duek-duek neupeubrok kamoe lakoe na. Nyoe ho nyang meujai kamoe han pai. Aduh, neupeugah lakoe lôn sulet, lakoe lôn hana beutôi. Ho nyang mutang péng hai bi meudeuk teuk di rumoh. Yo kan? Papa nyang lakée bantu, hai bantu, pakon ureuëng brok that geuh nyan, soe peubrok, peue peurumoh geupeugah peubrok. Han gagal lakoe. Watée gagal lakoe, soe susah? Kon peurumoh si, peue talakée tan. Peue ho nyang geujak amphon raseuki. Tapi Khadijah geukorban droe geuh untuk Nabi. Watée Nabi teumakot, Khadijah bri seumangat. Bri seumangat hana peue-peue. Droeneuh Nabi akhé zaman tamah seumangat Nabi. Ladôm kon meunan. Makin rhot seumangat teuh deungoe bak peurumoh teuh. Ata sikau peugah bèk hana neudeungoe. Ha. Nyang kangkan neupeubuet. Tamah rhot seumangat geuh. Tamah teudahe-dahe geuh. Ha. Han patéh. Hai adak droeneuh keu rhot seumangat buet kamoe meupeurhot seumangat. Ya ka? Teupeu hi lagée meuruwa gata, ya kan seu-i. Ya. Hai ceurapée ureuëng deh. Keu rhot seumangat ka? Pingan-pingan bak jaroe muphom rhot. Pakon hana soe bri seumangat. Ha. Maka droeneuh ka jeumeuet-jeumeuet neubeuet, neubri seumangat keu lakoe neuh. Neusah sabe-sabe. Dudoe lheueh keu droeneuh, ilôn lôn tu'oh keu droeneuh, sai galak neuh, neungéng-ngéng sabe-sabe. Sabe-sabe roh geupeuteh. Ha. Jadi, ladôm ka na sinyoe jeumeuet keudeh peurumoh geujak beuet, lakoe meuseumayang tahan. Kon lakoe droeneuh. Ureuëng laén, inoe hana kan? Nyan teungoh tamong droe lam syeuruga, neupakat gaya-gaya. Pakat jak beuet, peugah droe kamoe ka na sidroe tadi, ka na majelis taklim. Ha, ka ikot majelis taklim, pakat lakoe-lakoe. Karena Nabi lhée boh hal nyang paleng utama keusuksesan Nabi neujadikan umat neuh menjadi umat terbaik. Peue-peue. Ha. Allah neupujoe. Tanyoe menjadi umat yang terbaik. Pertama, geutanyoe ureuëng ajak gob bak kebaikan. Tajak gob. Ha. Pakat peubuet kebaikan, pakat mita iéleumé, pakat beribadah, peue mantong kebaikan roh geutanyoe. Nyan kheun agen. Agen kebaikan. Karena semua kebaikan terjadi bak ureuëng nyang mulai mengajak, kemudian mulai peubuet. Yang kedua, wa tanhauna 'anil mungkar. Geutanyoe ureuëng cegah ureuëng laén dari keumungkaran. Mita iéleumé salah saboh cara cegah ureuëng bak keumungkaran. Meunyoe tatham kadang-kadang ilakée trom teuh. Meunyoe tatham langsong kadang-kadang beungéh ikeue geutanyoe. Tapi nyoe tapakai jak beuet deungoe keudroe. Hai deungoe-deungoe keudroe, mubah ju. Ha. Nyang keulhée, di dalam berbuat kebaikan cepat, hana lambat. Wa tusari'una fil khairat. Agama nyoe sukses, keujahilan nyoe talu apabila dilakukan lé ureuëng nyang memulai kebaikan. Semua kebaikan terjadi bak ureuëng nyang mulai, kon bak ureuëng nyang preh. Geutanyoe beujeuet keu ureuëng mulai, ureuëng ajak gob. Boh meuseu sidroe ureuëng geujak dua geuh. Ék teujadi saleuem meunyoe mandua tukang preh saleuem. Mandua tukang preh. Ya, trok ureuëng idéh geupreh saleuem bak ureuëng nyoe. Ureuëng nyoe geupreh saleuem bak ureuëng jéh. Nyan insya Allah lewat kosong, hana sapeue pih. Peue sabab? Meusapat ureuëng preh keubaikan, kon ureuëng mulai. Lam rumoh tangga, dalam karabat dan syedara teujadi harmonis, baik. Bak soe teujadi? Bak ureuëng mulai, kon bak ureuëng preh. Nyoe droeneuh nyoe peue ureuëng mulai keubaikan, peue ureuëng preh keubaikan? Beutôi. Ureuëng nyang mulai. Tanyoe tukang pakat gob, tanyoe tukang mulai. Kon bak ureuëng preh. Ladôm na ureuëng leupah kriet, hana geubi sapeue keu gob. Pakon? Geupreh jih bi keu gobnyan lé. Ha. Hai pakon hana bantu jih keu? Bak jih na bantu rokok. Ya, geujaweueb. Pakon hana bi sapeue keu jih? Bak jih na ibi. Bék meunan cara. Ka han ibi lé jih, tabi lé geutanyoe. Watée ka tabi tanyoe, ibi keudroe geutanyoe tok. Nyoe kan? Ha. Mulai phon meurumpok na saleuem. Pajan na saleuem? Karena na ureuëng mulai. Maka ureuëng bi saleuem leubeh le phala, karena gobnyan tukang mulai keubaikan dan keubaikan gobnyan dilakukan karena gobnyan. Walaupun jaweueb saleuem wajéb, bi phala mulai leubeh rayeuk. Walaupun jih sunat. Meunan cit dalam peugah bak beusikap baik ngon manusia. Na ureuëng siat tai-eu tanyoe sit lagée boh kruet muka. Nyan kiban? Tamulai khém tanyoe ju. Ya, tanyoe gét, tanyoe tamulai ju. Sehingga hai teuoh peuboh kruet pih teuka seunang até, ya. Ya kan? Pajan gét bak soe? Bak ureuëng mulai. Maka tanyoe bék roh bak ureuëng preh keubaikan. Sabe na alasan untuk geutanyoe hana tapeubuet, hana tapeubuet keubaikan. Pakon tapreh gob? Ilôn pakon hana gét ngon ureuëng nyan? Gobnyan hana gét ngon lôn. Pakon hana peubuet baik keu ureuëng nyan? Gobnyan hana peubuet keu lôn. Nyan han gét. Adak ngon cara teuh lagée nyan lé. Meunyoe meurumpok cara sama-sama ego, sama-sama peutheun ide, nyan han gét. Pajan gét syedara nyan? Na lam kawan nyang tukang mulai beuh. Bék sabe keucewa keu gob, hana jigét jih sehingga tanyoe hana peubuet gét. Pakon peubuet gét keu jih, keucewa karena jih hana peubuet gét keu tanyoe. Maka nyoe keuh Nabi neupeutreun keunoe u donya, neujak peugét akhlak. Ya, peue lom tanyoe nyoe ka tuha-tuha, ka jeuet beuh keudeh kai brok, tawoe puwoe gét-gét meuteugre. Ya. Peue neupeugah lé Nabi? Barô gét akhlak. Nyang biasa tadeungoe nyoe, tapi ingat sagai uroe nyoe, droen sika neubeuet sabe-sabe. Ka le watée neubeuet ngon ceuramah. Meunyoe keu tamah seumangat lom sagai. Pajan barô gét akhlak nyoe? Nyoe na siap uroe nyoe lheueh nyoe gét aju akhlak teuh. Kok jai pala teuh nyoe gét akhlak. Nyang keubiasaan peugah-peugah, "An tasila man qata'aka." Geutanyoe tasambong hubungan ngon ureuëng nyang koh hubungan ngon geutanyoe. Bék mita alasan untuk koh silaturahmi. Oh, brok jih ikoh silaturahmi geutanyoe, geutanyoe bék takoh, bék takoh, beugét geutanyoe. Ka brok tutoe jih, beugét tutoe geutanyoe. Ka brok akai jih, beugét akai geutanyoe. Ka ikoh lé jih, tasambong lé geutanyoe. An tasila man qata'aka. Sambong. Nyoe pulang uroe nyoe teungoh musém politik. Ya, beda-beda partai, beda-beda dukungan, ka mupeuki. Ka putôh hubungan, ka benci. Lheueh takoh hubungan ngon gob, talo lom, ka rugoe. Ureuëng jih ka beungéh tamah talo lom tiga teuk. Meunang hana peue-peue ka, tapi adak meunang pih biet cit. Politik beupolitik, tengok biasa aju. Gara-gara meupolitik, pecah belah umat Islam. Droeneuh na lakoe han saban ngon droeneuh. Bah beugét-gét ju, bék ka hana sapat éh lé, pakon beda politik, ka hana geuéh lé dua. Hai beda pilihan. Beda beubeda keudeh, soe nyang talo, talo, soe nyang meunang, meunang, soe nyang keumah klik keudroe, seungab keudroe jinan. Bom. Bék 5 thon tiga karab-karab gét ka brok teulo. Ya kan? Ai tanyoe ka kali jameun. Ya kan? Amai droen na klik, puklik. Ya kan? Ha. Jadi, bék putôh silaturahmi. Ureuëng nyan ka 5 thon ka u likot ka rab puléh, ka gét dua, ka trok musém politik lom, ka na gét lé lom. Ka beda ka karu lom. Akhir jih setiap 5 tahun pesta demokrasi hanya untuk pecah belah umat Nabi Muhammad. Maka pakai akhlak. Bék jak politik meuhan seb akhlak. Dosa koh silaturahmi, dosa cebre umat Islam leubeh rayeuk. Gadôh syeuruga, hana dapat syeuruga. Tanyoe beungéh teuh keu gob kareuna beda ngon tanyoe. Bai tanyoe keu beda deungon gob. Ya kan? Boka. Pakai droe beungéh keu jih, jih han saban ngon droe. Maka ilôn beungéh keu jih. Mai jih. Beubeungéh keu tanyoe sabab tanyoe hana saban ngon jih. Pajan saban ureuëng lam donya nyoe, cit beubeda-beda tanyoe. Meunyoe saban teuma dum han jeuet keu buet. Cit meukawen ureuëng agam ngon ureuëng agam, meunan neuk. Nah, ta ureuëng inong ngon ureuëng inong meukawen. Keupeue peugah beda-beda? Ah, makana hasil. Meuseu moto ban mandum-mandum jeuet keu moto. Beusaban ban mandum-mandum. Pajan jeuet keu moto beuna beda-beda jih. Dudoe pasang-pasang gét keudroe. Ha. Jadi enjoy mantong dia, biasa mantong. Jadi singoh ka talo kibai kah? Talo. Pakon talo? Hai bantu rok. Pakon han bantu? Nyang keu ureuëng nyan teungoh dapat ureuëng teungoh jijik-jijik ie nyan juga han bantu. Jijik ie juga biasa. Tapi jih tukang peutalo tanyoe. Juga biasa ju. Ya bék putôh silaturahmi gara-gara nyan. Ka hana beres yah ngon aneuk. Kadang-kadang itu na aneuk batat. Nyoe kan? Nyoe ka dukung, ilôn dukung. Ijih mita raseuki bak si jih. Nyang bantu-bantu si jih. Itanyoe yah pih hana tabantu jih. Itanyoe ma pih hana tabantu jih. Watée mita ureuëng bantu ka tapeubeuéh keu jih. Mahan trauma udeh. Haba ma. Hanjeuet kubantu ureuëng jih. Watée hana kubantu ureuëng jih, deuk aneuëk-aneuëk keu ilong, cocok gobnyan cit. Ka trauma aneuëk gara-gara politik. Man peugah mantong bak aneuëk, "Hai aneuëk, meunyoe jeuet ka bantu, ka lagée lôn yue ka peubuet. Man meunyoe jeuet keu meularat, ka hana peue-peue, ka keuh, ka lagée droe ka ju." Bék sampai meurana keuh. Nyoe habéh gara-gara ayah susah aneuëk-aneuëk na ithom tajo pih. Nyoe kan? Ka teumeureuka aneuëk, kugom jaroe, pakon beda politik, ka gom jaroe, ka tamong lam nuraka aneuëk. Kadang-kadang tengok-tengok droe-droe tamong. Nyoe kan? Gara-gara tameupake di politik. Kiban cit, seunang mantong, dan politik seunang mantong. Hana sakét-sakét até, hana teupeu. Oh, ka talo. Scam ni mantong. Pakon neucam talo rok. Man pakon brat neucam, brat talo. Ya kan? Ureuëng diek pih watée tagliek, watée brat tagliek kan teucam geuh. Até baru lepung pantang dudoe honda. Jadi biasa dia. Ha, jadi peugah karena peugah lé Nabi, "Adarrul fitnah ala din atafarruq." Seurayeuk-rayeuk fitnah keu agama tanyoe cebre. Maka bék cebre, berakhlaklah. Sehingga umat Nabi Muhammad harmonis, bersatu karena gét akhlak. Ha. Watée hana bersatu, tanyoe hana harmonis, nyan tanda akhlak hana gét. Man soe hana gét lam kawan nyan, nyan hana teusoe. Ya kan? Ha. Maka tugaih ureuëng gét akhlak, an tasila man qata'aka. Yang kedua, an tarhama man ghadabaka. Sayang keu ureuëng meu tanyoe. Oh, ya, meu tanyoe, dia sayang dengan ji. Até u tanyoe si haju, darah-darah ya ju. Hi, hi, ya ju beda. Dia biasa mantong. Jadi, gét laju pura-pura hana ju. Ha. Jih benci geutanyoe, dia tetap sayang keu jih. Maka ureuëng meuiman, nyan watée geuprang kafé, geumuprang ngon kafé, pada hakikat jih sayang keu kafé. Geupaksa bi tamong Islam. Karena sayang keu. Lagée na ureuëng geudhôt aneuëk. Pakon geudhôt? Karena sayang kan? Ka imat parang nyang geudhôt, ya, ka mat parang geu ap ib geu keudeh. Kon dhôt nyan, sayang. Ha. Geu apui geupeugah haba. Nyang kon dhôt. Tapi itu untuk kebaikan. Peue nyang dilakukan. Ha. Meunanlah ureuëng Islam ingin ureuëng laén seulamat. Lheueh nyan, wa an tu'tiya man mana'aka, tabi keu ureuëng nyang hana bi keu tanyoe. Pajan teujadi bi meubi, teujadi bi meubi bak ureuëng mulai bi. Ha, kon bak ureuëng preh bi lé gob. Ha, nyan keuh nyan. Lhée boh hal nyan nyang peureulée talakukan di tanyoe. Ha, nyoe tiap-tiap droeneuh nyoe ka neuhadapi politik ukeue, ban paké-paké beuh. Beuh. Paké-paké, peubrok ureuëng nyoe, peubrok ureuëng jéh. Hansang droe teuka beutôi raya. Hansang tatadukung ureuëng tanyoe, lé tanyoe dukung hansang ka gét raya, ya, nyang ureuëng laén dukung brok that-that keudeh. Padahai tateupeue tan lhée pui bubuet meulikot ideh. Kai kaboh abu-abu nyoe nah leupah susah watée politik deh nyoe. Aduh, hana tadukung, tapike manok dudoe ka ceurapée. Geujih ka beutôi deh, abu-abu dukung-dukung, yo. Jadi, watée meusén politik, ya, di ka susah deh. Ka? Maka hanjeuet tadeungoe su. Payah taraba babé. Ya, watée ka meusén politik, nyan manok-manok, keuceurapée-ceurapée, musang-musang ka keuuek lagée manok. Keuuek di jih. Nyan mat pun meunyoe taeu, meunyoe taeu. Muka musang. Taraba ulée pih musang. Ya kan? Ya, tuboh itamat, tuboh musang. Iku, iku musang. Kuku, teutap musang. Nyan ka keuuek nyan tanda ka neuk teugom manok. Mereka tahu ka keuuek ko. Ha? Jadi, bèk neupike watèe ka su manok, manok mandum. Ha. Meunan keuh jih ureueng Aceh. Ya, leubeh gèt lôn peugah lôn. Tanyoe ureueng Aceh, Meunyoe jak jajah geutanyoe nyan talawan, taprang. Meurangkasoe lawan. Talo, bèk talo lawan, lawan sabe-sabe, tapi talo sabe-sabe dia. Ya kan? Lawan lé lom, talo lé lom, teuh lawan lom, meunang ureueng Aceh dari jameun. Idéh ka meuninggai, idéh geulawan lom. Sehingga han ék peutaklok Aceh, hantom geutaklok, geulawan sabe-sabe, walaupun hana meunang-meunang. Talo tanyoe nan teupat. Nyang ka teupeungeut teuh. Droeneuh pih, meunyoe ipeugah haba beutôi hana mangat neudeungoe. Watèe ipeungeut nyang leupah galak neudeungoe. Leupah galak, bangkai ipeungeut nyang ka beutôi, nyang ka kupatéh. Dudoe barô neupeugah ka ipeungeut kuloe. Ha, karena geupeugah, "Ahlal kalam akzabu." Tutoe nyang paleng mamèh, nyang paleng brat sulet. Ya kan? Meusé lôn peugah bak droeneuh, uroe nyoe lôn peugah. Nyoe droeneuh woe ju rumoh, singoh, droeneuh hana payah jak u blang lé. Teupeuduek ATM gindeng rumoh saboh sapo. Ya. Siuroe tinggai tarék 5 juta sapo, siuroe tarék. Na mangat nyoe meunan? Nyoe meunan mangat ka? Meusé seandai jih meunan, mangat ka? Nyan bak neudeungoe tanyan pih kok mangat. Ya. Nyan peugah ju, nyan singoh droeneuh meutulông neudukung lôn. Langsong tadukung, pakon cukup mangat tadeungoe. Hana toh meuhayal taju, nyan teuh rumoh nyan teuh tahe-tahe taju meubayang ju 5 juta siuroe tinggai tarék mantong, hana payah jak u blang, hana payah jak u glé. Dudoe that teuh. Kai peungeut teuh. Maka geupeugah lam ilmu, lam ureueng, lam bahasa sastra Arab, bah, tutoe nyang paleng sulet nyang paleng mamèh. Nyang keujeuet watèe neueu mamèh bèk neu'ot laju, takot brat that sulet. Peugah lagèe na aju mantong. Na, na, tan, tan. Ha. Karena ureueng Aceh sabe keunong beungoh. Hak teuh ék peutalo. Ha. Ijak sonoe geutanyoe, imeurunoe jih agama, beuleubeh carông lagèe ureueng carông Aceh. Dudai peungeut. Pajan barô hana sé peungeut. Bèk ngeut. Kai dia tayak beuet. Beupuléh ngeut. Nyan tameuagama puléh ngeut, taikot lagèe neupeugah lé Allah mantong. Nyang ka beutôi. Teutapi meunyoe hana tamumat bak agama, nyan geutanyoe keunong peungeut. Ngeut. Ha, bèk tapeusalah ureueng peungeut, tapeusalah droe teuh kareuna droe teuh ngeut. Ha, bak hase peungeut meunyoe tanyoe hana ngeut. Toh salah? Salah droe teuh. Pakon salah droe teuh? Ata ngeut lom. Jadi tanyoe buleuen ka tuha-tuha teuh, tiep jra teuh ka keunong peungeut, ya. Maka beutaturi nyang beutôi-beutôi. Ha. Jadi, nyoe keuh lhèe boh hal nyoe. Nyang neupeujuang lé Nabi geutanyoe, nyoe nyang talakukan. Tanyoe beu ureueng ajak ureueng laén bak keubaikan. Ureueng cegah ureueng laén bak keumungkaran. Nyang keulhèe, beu tanyoe ureueng nyang cepat dalam berbuat, ha, soe nyang cepat adalah ureueng nyang selalu cepat memulai berbuat baik. Hinanlah timoh keubaikan. Seumoga geutanyoe beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Ha, peurtama ngon ileumèe tanyoe taturi ma'ruf dan mungkar dan taajak ureueng laén untuk ma'ruf, tacegah ureueng laén keumungkaran. Dan geutanyoe ureueng nyang selalu cepat melakukan, cepat bertobat untuk ampôn dosa, bèk lambat. Beubagah-bagah, bèk tapreh-preh, meunyoe tapreh hana keujadian. Ha, cepat dalam tapeubuet amal keubaikan. Mandum hana roh tapeubuet bak lambat. Karena langkah nyang paleng ampuh syaitan dipeupeutamong tanyoe lam neuraka, dipeugagal tanyoe meunjadi orang baik adalah taswif. Tanyoe hana jadeh gèt teuh, pakon han cepat tameuli. Dari jameun kon tatunda-tunda, lheueh-lheueh nyoe, lheueh-lheueh nyoe, ukeue watèe leubeh pat. Kiban cit? Cepat, tusari'una fil khairat. Lakukan cepat. Bèk lambat. Semakin cepat, semakin sempurna. Ha, meunyoe geutanyoe uroe nyoe, nyoe udép lam donya nyoe teungoh tamuprang ngon nafsu, tamuprang ngon syaitan. Meunyoe tanyoe kalah cepat, akan cepat kalah ngon syaitan. Ha, maka teutap tamulai. Maka uroe nyoe deungon tapeugét acara nyang lagée nyoe, seumangat tanyoe untuk agama, tapeudeh agama, bangkit keumbali. Ajak manusia. Ya, na ureuëng teungeut pugoe pakai. Hai tem deungoe peugah teuh aju. Ha, pugoe ka beudôh ilée, ka deungoe ilée. Nyoe talôn peugah, jak tajak beuet ya. Ha, jak pakat jak beuet. Ha, meunyoe teukadang tapakat jak beuet hai tem ngon tabi mi-mi tem, bloe mi-mi, bi mi-mi, lheueh pakat jak beuet. Nyan na keubaikan keu tanyoe. Na pahala agen keubaikan. Oh noe meumada dari lôn tuan bak uroe nyoe, seumoga seumangat tanyoe dalam udeb majeulis ileumé, seumangat geutanyoe untuk taajak ureuëng pada ma'ruf, taceugah keumungkaran, seumaken beuseumangat. Ha, sehingga tanyoe adalah generasi nyang tawarisi keubaikan lewat mengajak orang lain pada keubaikan. Wallahu a'lam bissawab.